guys, kita tuh punya double chat. Ini ada baru. Oke. Kita lihat dulu. Ini ada ini. Ya. Ada robot, ada helikopter, ada mesin, ada fireman, dan ada apa saja gede. Yang aku punya ini. Oke. Oh, kita lihat. Oh iya, bagus sekali. Ada ini. Ya. Bagus Ya. sekali. Oke, buat teman-teman di rumah jangan lupa subscribe. Loncengnya. Ya. Loncengnya ditombol dulu. Ayo kita buka. Wah, dipasang. Oh, sudah jadi, coba lihat. Oh iya, keren sekali. Namanya robot mainan dari robot dari Kimin. Produknya Kimin. Oke, itu cara jalannya bagaimana? Bulldozer. Ya. Oke. Itu apanya? Coba kita buka. Oh. Kita tutup dulu. Tutup. Ini udah santai ya. Nah, Oke, dadah.